I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa chah kem san ngut ki kynthai, wa 32 ngut ki chynrang kiwa em kti hei wow khayi wei wow dih ya i drugs ha Polo Shillong. Ha wa kamtæ yi de yoh ki pulit wow kem na kitæ ki bru. Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ki pulit ka Anti Narcotic Task Force yong ka East Khasi Hills District, hadien wa da bud dien top pa top ya kiwa khayi drugs hapoh ka jylla, hei wa ynne ka sngi ka 9 tarik u bnai wa 8 2022, da yoh ki wow kem haduh 37 ngut ki bru, kiwa em kti hei wow khayi drugs wei wow dih drugs ha yaw Polo wa em ha Shillong. Ya kitæ ki nongkhayi drugs da yoh wow kem ya ki hadien wa da pynman yei kynreh ha katæ ka yaw, wei ka khubor da ong ko wa da yoh wow kem haduh 37 ngut ki nongkhayi, wei kamjooh leh ki nongdih drugs na itæ i thaw. Ki pulit da pyntip ki leh wa da yoh wow kem kawi ka kynthai wa san ngut ki chynrang wa dai drugs, hei wa na kini da yoh wow kem haduh 105 tylli ki tadong khian wa em drugs heroin wa khia 8.97 gram, 286.93 gram u bhang, 20 tylli ki dawai kuli nitrazepam, 330 tylli ki tadong wa thylli, 10 tylli ki thyrnia, le tylli ki tadong golden wa thylli, ynru tylli ki mobile phone, kawi ka scooty, ar tylli ki local taxi, deilang wa ka poisa wa 1,49,280 tyngka. Katkam ki khubor wa da yoh, ki pulit da pynman ki yei kynreh ha ki le tylli ki thaw ha katæ ka yaw, kawa da jooh bna nam bha chi kattu wa em bun ki nongdai wa ki nongdih drugs wat heipor sngi. Ha wa pynman yei kynreh ha katæ ka yaw, ki pulit da wanrah lang ki leh wa ki ksaw kiwa da dep sikai bha ki, hei wow bud dien ne su dien ya ki thaw wa mureh drugs ki nongkhayi, wei kamjooh leh ki nongdih ha katæ ka yaw. Ki pulit da pyntip ki leh wa da kem 27 ngut kiwa dih drugs, kiwa wan wow thied drugs, wei na kini da em uwi wa takit da ka Rynjah Police Station, u wa da yut na Civil Hospital Covid Ward, ha katu ka 6 tarik yong uni u bnai. Ka khubor da ong choh choh ko leh wa da em soo ngut ki kynthai wa pynthut ya ki pulit wow leh yei kam yong ki, wei ya kini da rah lang ya ki da ki pulit. Iwa mut, waroh da em san ngut ki kynthai, wa 32 ngut ki chynrang wa chah kem ynne ka sngi, wei daw pynchitom ya ki katkam ki kyndon yong ka aiñ.